võib öelda, et Kreeka probleemi lahendamiseks ei ole meil mingid punaseid jooni, need positsioonid, mida arvatavasti seal arutatakse, on meile vastuvõetavad. Ja me kindlasti oleme väga huvitatud sellest, et lahendus Brüsselis tuleks, sest et turgudel on vaja anda kindel signaal, et riigid tegelevad teemaga tõsiselt. Eurotsoon võtab asja tõsiselt ja suudab ka oma probleeme lahendada. Turud ei ole mingisugune asi, mida me saame üle kavaldada, kuigi nad ei ole üdini targad ja kipuvad liialdama ühes ja teises suunas, on selge, et riigid saavad oma laenud siiski turult. Ja abiprogrammides olevad riigid on abiprogrammides põhjusel, et nad ei ole suutelised enam turult laenama, turud ei usalda neid. Mida vähem neid riike on, keda ei usaldata, seda parem. Ja neid, kes programmide all on, me peame aitama väga üldistes huvides. See on meie majandus huvides. Samas ma ei ole nõus hinnanguga, et täna otsustatakse euro saatus. Ma ei kujuta seda isegi ette, kuidas see saatus saab otsustada, sest euro kui idee ja kui hädavajalik instrument Euroopa majanduses ei kao kuhugi. Küsimus on ainult üksikute eurotsooni liikmete rahanduse kvaliteedis ja see ei tähenda, et kuidagi oleks kahtluse all euro kui rahaühik ja rahasüsteem, et Eesti igal juhul jääb mingisugust sellist valuutat ka kõige mustemast stenaariumi kohal kasutama. Et seda ei maksa kahtluse all seada ja kindlasti ei ole mõtet Kreeka vastutust siis defineerida seda pidi, et see ei ole enam Kreeka probleem, see on eurotsooni probleem, kindlasti on Eesti positsioon ka see, et Kreeka peab täitma väga karme tingimused, et laenu saada.